Ɖe agbɔ ko ao. Enya yi katã gblɔ mi nɔ ko ziglia koe ziglia koe. Akɔfa kpɔ nye ɖa. Kpɔ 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 kpɔ. Kpɔ ale me bie ɖa. Efu sɔŋ ke le akɔta nu. Ziglia ɖe ŋka kpɔ mele le ziglia gbɔ. Zigli fia fi ma nɔ yiyi ma. Zigli fia fi ma ne ŋke ɖeko akɔ goli akpla. Anɔ amewo ƒe bliwo ŋe, anɔ agbeliwo hom, ne wotre mɔ da ɖe anyi, woaɖe lã le eme. Zigli fia fi ma. Akɔfa, enya nana. Nu ka ŋke dzi mele fia? Woye gblɔe nu. Mewɔ ge nɔ. Nèse nye nya vɔ̃ aɖe le du ye me kpɔ? Akɔfa nye menya ame basabasa o. Akɔfa melɔ̃. Ewò koe melɔ̃. Ɖe asi zi gli ŋuti. Nu ɖe sia ɖe yi ke dzi nèle mewɔ ge nɔ. Esia? Egblɔe va. Ee, megblɔe. Menye maku le asi o. Meɖe koe. Ɔfi fia ŋutia he. O, ewɔe va yi eme yɔ o la. Akɔfa nɔ. O, dodiko esia. Dodiko. Esia dodiko. Ne mi kɔ akɔfa nɔ ɖo tsi nɔ esia. Akɔfa etsi ɖo ga ɣi nɔ esia. Akɔfa etsi ɖo ga ɣi nɔ. Awo meku gɔ. Esia meku ga ti mɔ dzi o. Ke me va tu kɔ meku gɔ esia. Na akɔfa yi mi kɔ akɔfa ga ɖo tsi nɔ esia. Ele afie me ya. Cut. Akɔfa. Va. Mava. Va makpɔ. Mava wɔ nka. Makpɔ nu ye le. Awɔ akɔfa na ne maɖo ke ma ɖe kɔ ɖe. Makpɔe ɖa ɖe. Makpɔe ɖa be mi hã. Enu nye nu ka nye le ata la me ne o. Akɔfa na ne. Zigli. Zigli. Zigli ma nu tso kaƒe o. Zigli ma. Ei. Toge o toge. No yi ŋutsu ke gbɔ yi ke gbɔ. Melɔ ŋkɔ se ma. Ebe nu ka. Tso! Akɔfa ɖeka. O, enye ma di mele ma gblɔ nɔ woe ma gake menya leke tututu ma hafi agblɔ nɛ ne nyae nɔ age ɖe to mo. Nye ke gblɔ mele nɔ. Akɔfa nɔ gblẽ anu yi ŋutsu ke gbɔ no yi ke gbɔ o ɖe. Menye nya vi o lo ne kplɔe ɖa. Ɖeɖe ko ate ŋu o. Ye ma nɔnɔ gbɔgblɔ ɖi, enu ma gblɔ ɖi. Me ŋku ɖo ŋuti gake mele ŋlɔm ɖi la. Kpa ye ma gbɔgblɔ lo, ye yevu gbe lo. Ame ɖe kuma ma kla ma yi ɖe agblekpɔ dzi ma va. Eyi agblekpɔ dzi na va. Ame ɖe kui ma kpa le nukuvi wɔwɔ mi ɖa. Yoo. Ke na va kaba. Ame ɖe kui o. Mm, na va kaba. Yoo. Zigli. Papa. Va. Papa gabe nu ka fia ha. Papa ame ɖe ku nye ke. Eya be ŋutɔe me ɖo ya kpe ka gbɔ ble nya. O papa nye me ble hafi o lo. Nye kpe ka be tso nindi le ma koe le aƒeme gake za doe me. O papa, nye me ble hafi o. Ke ɖeviawoe ble nye. Eka ɖe dzia? Elabe meva bia ta ɖeviawo gbɔ. Mado gbe nɛ ko. Egbe ko nya be mado nɛ. Ɖeviawo gblɔ be eyi mɔzɔzɔ me. Eyi mɔzɔzɔ me wòyi hã axɔ abe kwasiɖa eve alo tɔ̃ hafi agbɔ va. Ŋda kama le akpa yi ŋda o, ekama mele mo. Akɔfa. Ŋda. To nyateƒe nu dawoe menye la. O ŋda nyateƒe la ekama mele mo, ekama le akpa yi ŋda. Meyɔ dawoe menye. Ne to nyateƒe nu me naneke wɔ ge na wò. Ne mele wo le ga wu o. Ne meve tso ge na wò. Me naneke wɔ ge na wò. Woye to nyateƒe nu ko. O ŋda ekama mele mo ale akpa yi ŋda. Akɔfa. Ŋda. Wobe mi nɔ go dom la. Yonɔ mi kpɔ kpli zigli. Ƒome ma ŋutɔ nya megblɔ nya ɖe sia ɖe ne wotso ŋuti be minɔ go dom ne nane le mi kple zikple dome ɖi kple nu abe dada ene. Ele nyateƒe tom fia. Akɔfa nyateƒe tom fia. Akɔfa. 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 Zi nene ke meyɔ wò vinye. Mezi etɔ̃ hea? Akɔfa, enye ebia mele wo fie ko. Ne wònye be ele eme hafi ebe mele eme o ko ne wòdze ɖe dzia, ne mele mia me fia, ɖe me miefe ge. Ɖe me miefe eme fe ge gblaa abe fiɔ kɔ dzena ke ene. Ah, nyaƒenɔ. Nyaƒetɔ. Mele agbenɔnɔ aɖe kpɔ na akɔfa ŋkeke ye ma. Mevivi nu mo. Ne medɔ akɔfa be ne ƒle atama ve nu ne mayɔ ne mate ŋu ada lɔe. Akɔfa yi ʋu kekekekekeke tami ye dze ŋu hafi ava aƒea me. Mele dzidzɔ nu mo. Ke nu ye meva se ko nye be ɖekakpuivi aɖe ko yɔ be zigli. Wokplɔe le zɔzɔm. Vɔ ƒome ma yi ke nye zigli ƒe ƒome ma, ƒome ma nye medidi be vinye nyɔnuvi nege ɖe me o. Eta ne menya dim o, yɔ akɔfa kpoo naƒo nu nɛ.